Krishna ji says, Yuktah, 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 Karma Phalam, Karma Phalam, Karma Phalam, Karma Phalam, Tyaktva, Tyaktva, Shanti Mapnoti, Shanti Mapnoti, Naishtikim, Naishtikim, Shanti Mapnoti, Shanti Mapnoti, Naishtikim, Naishtikim, Ayuktah, Ayuktah, Kamakareణ, Kamakareణ, Ayuktah Kamakareణ, Ayuktah, Kamakareణ, Ayuktah Kamakareణ, Ayuktah, Kamakareణ, Phale Sakto Nibadhyate, Phale Sakto Nibadhyate, Phale Phale Sakto Sakto Nibadhyate, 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 Phale Sakto Nibadhyate, Phale Sakto Nibadhyate, Yuktah Karma Phalam, Yuktah Karma Phalam, Tyaktva, Tyaktva, Shanti Mapnoti Naishtikim, Shanti Mapnoti, Naishtikim, Ayuktah Kamakareణ, Ayuktah, Kamakareణ, Phale Sakto Nibadhyate, Phale Sakto Nibadhyate, Yuktah Karma Phalam Tyaktva, Yuktah Karma Phalam Tyaktva, Yuktah Karma Phalam Tyaktva, Yuktah Karma Phalam Tyaktva, Shanti Mapnoti Naishtikim, Shanti Mapnoti Naishtikim, Shanti Mapnoti Naishtikim, Shanti Mapnoti Naishtikim, Ayuktah Kamakareణ, Ayuktah Kamakareణ, Ayuktah Kamakareణ, Ayuktah Kamakareణ, Phale Sakto Nibadhyate, Phale Sakto Nibadhyate, Phale Sakto Nibadhyate. Phale Sakto Nibadhyate. So here, यहाँ श्री कृष्ण जीले भेद गर्नुहुन्छ। भेद के हिसाबमा त भन्दाखेरिमा युक्त अयुक्त, युक्त र अयुक्त। युक्त भनेको कर्मयोगी, जसको भावना कर्मयोगको भावनासँग एक छ, युक्त। अयुक्त भनेको जो कर्मयोगी होइन, the one who is not acting according to the laws of karma yoga, अयुक्त। दुईमा भिन्नता के छ, भेद के छ? युक्त, how does a karma yogi act and how does someone who is not a karma yogi act? What's the distinction between their actions? उनीहरूको कर्म प्रतिको विभेद, कर्म प्रतिको भिन्नता के छ? कर्म कस्तो कर्म युक्तले गर्छ, कस्तो कर्म अयुक्तले गर्छ, र त्यसको रूप के हुन्छ र त्यसको फल के हुन्छ? What happens? What's the end result of karma yogi and what's the end result of someone who is not karma yogi, not a karma yogi, ayukta? श्री कृष्ण जी ले भन्नुहुन्छ युक्त कर्म फलम त्यक्त्वा, युक्त कर्मयोगी इज द वन, त्यस्तो हो कर्मयोगी जसले के गरेको छ त? कर्मको फललाई त्याग गरेको छ र शान्ति माप्नोति नष्टकिम, and what he receives is everlasting peace, अनंत शांति उसले प्राप्ति गर्छ, नैष्ठिकी।
अनन्त नैष्ठिकीम भनेको अनन्त शान्ति उसले प्राप्ति गर्दछ जो कर्मयोगी हो, जो युक्त हो। अनि अयुक्त जो कर्मयोगी होइन, जसले आफ्नो इच्छा आकांक्षा पूर्तिको लागि कर्मयोग गर्दछ, the one who does karma yoga or action, that's not even called karma yoga, actions for his own self motivations, selfish motivations. उनीहरुलाई के हुन्छ त? They are attached to the fruits of the action. And what happens? That fruit bonds them, binds them. They get bonded. And they will never be free human beings. And they will never realize freedom in life. They will live as slaves, slaves of their own mind, slaves of their own expectations and motivations. उनीहरुको आफ्नो इच्छा आकांक्षा का दास बनेर जीवन जिउँछन् भनेर श्री कृष्णजीले भन्नुहुन्छ। निबद्धते, बन्धनमा पर्नु नै दासत्व हो। दासत्व बाहिरबाटको दासत्व अलग कुरा, दासत्व त आफ्नो मनको दास जो छ त्यो व्यक्ति सबैभन्दा ठुलो दास बनेको छ। The one who is slave of his mind remains always enslaved no matter where he goes, whether he is living in a big house or a small house, whether he is successful or not, no matter where he goes, he takes his mind with him. मन सधैँभरि बोकेर हिँड्छ, तर त्यो मन त बन्धित छ। So Sri Krishna ji says, if we want to live in everlasting peace, we need to detach ourselves from the fruits without an attachment to the fruits of the action. Because if we live with that attachment, we will never find everlasting peace. त्यही भन्नुहुन्छ श्री कृष्ण। यही त हो। If you think about the recent political development in Nepal, नेपालमा राजनीतिक जुन अवस्था छ, कर्मयोगको भावना भएको मान्छे राजनीतिमा छैन, कर्मयोगको भावना भएको मान्छे शक्तिमा छैन, शक्ति संरचनामा छैन। अनि के हुन्छ? Once you get a position, you don't think about self purification. कुनै आत्मशुद्धिकरणको कुरा हुँदैन। अनन्त शान्ति प्राप्तिको कुरा चिन्तन मनन हुँदैन। Never think about everlasting peace. All you think about is how can I remain on this chair? How can I remain on this position for a long time till I die, so that I can dominate people, so I can get some superficial respect from the people. When leaders become like that, then that peace is never going to come. And that's the result of what happened in Nepal. त्यही त हो, त्यसको परिणाम जो भोग्छौं नि, निरन्तर रूपमा यो शक्ति संघर्ष परिणाम यो हुन्छ भनेर श्री कृष्णजीले भन्दै हुनुहुन्छ। कुरो बुझिन्छ? भनेपछि युक्त र अयुक्तको बीचमा अन्तर के रहेछ त भन्नुस्। What is the difference between yukta and ayukta? कर्मयोगीहरु चाहिँ युक्त हुन्छन्। उनीहरुले चाहिँ आफ्नो फल, आफ्नो काम गरेर फलको चाहना राख्दैनन्। भने व्यक्तिहरुले चाहिँ आफ्नो फलप्रति आकांक्षा राख्छन्। उनीहरु चाहिँ फलप्रति डिट्याच हुन्छन्। हुँदैन, डिट्याच हुँदैन, अट्याच्ड हुन्छन्। निरन्तर रूपमा त्यसैको इच्छा आकांक्षाले कर्म निभाउँछन्। फर्स्ट कम्स फ्रुट एन्ड देन एक्सन। यस। And as a result, what happens? Yukta, they will find, युक्तले के पाउँछ? Long lasting, everlasting peace.
शान्तिमा आप्नोति न स्थितिम. And what happens to those who are ayukta? उनीहरू बन्धनमा पर्छन् र उनीहरू निरन्तर रूपमा यही सङ्घर्षमा परिरहन्छ. निबद्धते, स्वतन्त्र हुन सक्दैन, दासत्वको जीवन, दासको जीवन जिउनु पर्ने हुन्छ. युक्त भनेको हाम्रो रमितामा एकजना ऊ है रमिता दिदीको छोराको नाम युक्त थियो. युक्त भनेको जो साङ्ख्य योगी हो उसलाई पनि युक्त भन्छन्. आश्रममा पनि बसेको थियो तर उसले उसको जीवन त गयो. जो कर्मयोगी छ उसलाई युक्त भन्छन् अथवा चाहिँ साङ्ख्य योगीलाई पनि युक्त भन्छन्. युक्तः कर्म फलं त्यक्त्वा शान्तिमाप्नोति नैष्ठिकीम्. अयुक्तः कामकारेण फले सक्तो निबध्यते. कसले बुझ्यो? कसले एक्सप्लेन गर्न सक्छ? Someone who can give a short explanation of this verse? Nirgun, you can do it? Yes. Yeah, you can come here and give. Yeah. यो वर्षले चाहिँ युक्तः कर्म युक्तः फलं त्यक्त्वा शान्तिमाप्नोति नैष्ठिकीम्. अयुक्तः कामकारेण कर्मफले सक्तो निबध्यते. भनेको चाहिँ यसमा चाहिँ कर्मयोगीहरूले चाहिँ आफ्नो कर्मको फललाई चाहिँ डिट्याच गरेर चाहिँ उनीहरूले त्याग गरेर चाहिँ एभरलास्टिङको लागि चाहिँ उनीहरूले पिसको एज अ रिजल्टमा उनीहरूले एभरलास्टिङ पिस प्राप्त गर्छन्. र अयुक्तहरूले चाहिँ जो चाहिँ आफ्नो इच्छा आकाङ्क्षाको लागि काम गरिरहेका हुन्छन्, आफ्नो परिपूर्तिको लागि काम गरिरहेका हुन्छन्, उनीहरू चाहिँ सधैँ आफ्नो माइन्डको स्लेभ बनिरहेका हुन्छन्. उनीहरूले चाहिँ कहिले पनि स्वतन्त्र हुन पाउँदैनन्. उनीहरूको चाहिँ जहिले पनि बन्धनमा बाँधिएको जीवनमा सङ्घर्ष गरिरहनुपर्छ. तर युक्तहरू जो चाहिँ कर्मयोगीहरू आफ्नो आत्मादेखि नै कर्ममा डिट्याच अनि आफ्नो फललाई डिट्याच गरेर आफ्नो त्यो शान्ति चाहन्छन्, उनीहरूलाई चाहिँ एभरलास्टिङ शान्ति मिल्छ. So freedom is not outside. Nibadhyate. Bondage is not outside. Bondage is here. Freedom also is here. It is our attitude, how we take life forward. Yes, there are people who will try to suppress, to bind you. But the main bondage is here, within us. Because we have not understood the science of action, the law of action. And that's why we get bonded by ourselves. हामी आफूले आफैलाई बन्धनमा पारेका हुन्छौँ. यो कुरा क्लियर हुनुपर्छ. The bondage comes from ourselves. And the freedom also comes from ourselves. It resides here. Because we live in the world, if we want to find freedom, स्वतन्त्रताको अनुभूति गर्नु छ भने कर्मको नीति बुझ्नुपर्छ. यो कुरा छ. त्यही त भगवत गीताको मूल सारै के हो त भन्दाखेरिमा कर्मको नियम के हो? What is the law of action?
if we don't understand that, and if we don't implement that in life, if we don't embody it, then no human being is going to be free. Never ever. Because everything that we do, sabai chiz je garincha, it's going to chain us. It's going to be part of bondage. त्यही भनेर श्री कृष्णजीले भन्नुहुन्छ. Okay. Now we sit for meditation before we finish. And अवस्थामा बस्ने, हातहरू ढुक्कमाथि. Inhale deeply and exhale completely, absolute silence. Let us try to reflect on the verse that the Lord Krishna spells to all of us. सबैजनाको लागि दिएका श्री कृष्णजीले दिएको ज्ञान के हो त? कर्मयोग के रहेछ? त्यसप्रति हामी ध्यान आकर्षण गर्दै, चिन्तन गर्दै, बुझ्ने अभ्यास गर्दै, आफ्नो जीवनमा पनि त्यसलाई लागू गर्ने सोच बनाउँदै. Let us think about how we can change the way we are acting in this world, so that we become karma yogis, or at least we are in the path of karma yoga. How can I purify myself? How can I find everlasting peace? How should I change the mode of my own action? Let's try to bring in the light from the verses in Bhagavad Gita that we have just read. Bhagavad Gita ma padeka jun shlokharu cha, ती श्लोकहरू त्यसबाट आएको प्रकाश र ज्ञानलाई आफ्नो जीवनमा कसरी समेट्ने. Let us chant Om 3 times. Om.